Cheira. Cheira a medo. Sí. Sinto, percibo, vexo medo. Ah, un medo por alí. E un medo por alá. E un medo pequeniño por aquí. E un medo grande por alá. Sí, cheiro medo porque todas e todos temos medo.